Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian pasal ini satu pasal pada menyatakan hukum qada hajat dan istinja. Itu jua kah? Iya, nggih. Nah, jadi ini pasal pada menyatakan hukum qada hajat dan istinja. Qada hajat tu berarti buang air besar dengan buang air kecil. Kalau istinja itu berarti memberasihinya. Dinta, anu, memberasihi buang air besar dengan memberasihi buang air kecil. Kalau qada hajatnya tu bakamihnya. Qada hajat itu bahiranya. Dinta. Kalau istinja itu basuh bakamihnya. Istinja itu basuh bahiranya. Jadi ada dua kalimat, qada hajat dengan istinja. Nah, di sini kalimatnya qada hajat. Itu bahasa Arab tah? Pinta. Qada artinya menunaikan. Qada itu kan menunaikan. Hajat, hajat. Bisa kita sudah. Nah, ternyata bahira dengan bakamih itu hajat. Nggih. Cubaan kada ditunaikan. Lah, baik, pacah ari-ari. Sakit parut. Nah, itu qada hajat. Jadi oleh karena itu terkadang kita tafakur. Jadi boleh aja tafakur di dalam WC itu lah. Cuma jangan mahayal aja. Kalau tafakur kan boleh. Artinya kita di dalam WC itu tuh nah. Artinya kita ni kada patut sumbung. Napa nang disumbungakan? Yang kita kaluarakan adalah najis. Kita mudahan hidup jangan sombong. Nang sombong itu saikong aja, Tuhan aja saikong. Nang lain kada nang patut sombong. Napa gerang? Bisa bahira, bisa bakamih. Nah, sama itu bahasanya telah kita. Nah, jadi qada hajat ngarannya. Nah, kita lihat. Katahui olehmu, hai talib, yakni penuntut ilmu. Mudahan kita nuntut ilmu sampai ke mati. Amin. Jangan ampih kita. Jangan ampih kita. Bahwasanya adalah bagi qada hajat, berarti qada hajat lah, itu tiga hukum. Jadi urang qada hajat itu ada tiga hukum. Nah, tiga hukum. Apa-apa itu? Yang pertama sunat. Nah, berarti ada kena sunat, sunat qada hajat. Itu sunat. Sunat itu apa, guru? Sunat itu ma yusabu ala fi'lihi. Munya digawi dapat pahala. Han. Gitu. Ulun rancak bebacaan, rancak beceramah, ujar ulun kita untung jadi umat Nabi kita Muhammad. Napa jadi untungnya yo? Ternyata kita dapat pahala nah. Dapat pahala itu kada semata-mata masuk masjid, masuk musala, ya kah, masuk tempat ibadah, tempat majelis zikir, majelis ilmu, majelis salawat. Ternyata masuk jamban pun berpahala. Mudahan kawa kaya Nabi kita Muhammad. Amin ya Allah. Han. Masuk jamban aja berpahala. Itu tuh. Masuk jamban tuh WC tuh dapat pahala asal sunah-sunahnya diamalakan. Sunahnya diamalakan, sunahnya. Bahkan ulun melihat di dalam kitab ada riwayat Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal dapat ridanya Allah itu gara-gara masalah perkara di dalam WC, di dalam kamar mandi. Apa gerang? Sidin kada pernah mandi itu batilanjang bulat. Paham ya kalau tabuat bulat tak? Kita anu batilanjang tuh kan ada tiga tah. Ada batilanjang dada, ada batilanjang kaki. Kalau batilanjang kaki kada basandal. Kalau batilanjang dada berarti tapih inggan dada. Ada nang batilanjang bulat mirip hulat bulu pang. Nah, Ahmad bin Hambal sekalipun di kamar mandi saurangan kadada urang malihat, itu sidin ndak pernah mandi batilanjang. Sidin memakai pakaian. Napa gerang? Karena sidin mahidupakan sunnahnya Nabi Muhammad. Karena ujar Nabi kita ada riwayat, munnya masuk ke dalam hammam, kamar mandi, handak mandi, hendaklah memakai izar. Izar itu tapih, tapih itu di kitab itu menutup antara pusat lawan lutut. Nah, itu namanya izar namanya, tapih ngarannya. Kan gara-gara itu aja Ahmad bin Hambal dapat ridanya Allah. Perkara apa tuh? Perkara di dalam kamar mandi, WC. Masya Allah. Dinta. Kada di dalam masigit kada? Dinta. Dalam WC ya? Nah, dinta. Jadi mudah-mudahan kita pun mengharap nih, mudah-mudahan kita kawa mahidupan sunnah Nabi sekalipun itu perkara di dalam kamar mandi, di dalam WC. Yang kedua, yang kedua kena ada makruh pulang. Berarti makruh, makruh kada hajat. Dinta. Makruh itu apa, guru? Makruh itu ma yusabu ala tarkihi. Diberi pahala atas meninggalkannya. Jadi meninggalakan makruh tu berpahala. Nah, dinta. Ibadah itu kan memang dua. Ada ibadah itu fi'liyah, ada ibadah itu tarkiyah. Ibadah tu nah. Dinta. Ada ibadah fi'liyah, ada ibadah tarkiyah. Ada awamir, ada nawahi. Ada perintah, ada larangan. Makruh itu larangan sebenarnya. Cuma si makruh itu seandainya kita gawi, kada badosa pang. Paham ai kalo? Cuma munnya ditinggalakan, bapahala. Nah, dinta. Berarti kada bagus digawi tu makruh ta. Dinta. Ada tu hikmahnya, ada tu rahasianya. Mengapa agama memakruhakan? Cuma sama ini dulu, makruh-makruh di dalam qadha hajat itu jangan kita gawi. Meninggalkannya dapat pahala. Jadi ada digawi dapat pahala, ada nang ditinggalakan dapat pahala. Dua sudah. Pahala aja nih. Ya kalau dalam WC nih berpahala aja. Nah, yang ketiga haram. Oh, ada nih haram, nah, nih haram nih. Haram ini wajib ditinggalakan. Badusa munnya digawi. Dinta. Dan meninggalkan haram ini pahalanya lebih ganal daripada meninggalkan makruh. Nah, jadi haram ini anu kada boleh digawi. Nah, berarti ada aturan-aturan di dalam WC. Nah, jadi ada haram. Nah, penting nih belajar nih, belajar halal haram. Nah, belajar halal haram tuh penting. Maka qadha hajat yang sunnah, yang sunnah kah? Berarti masuk yang pertama nih. Hukum yang pertama qadha hajat yang sunnah dulu. Nang apa-napa sunat-sunat nih. Itu yaitu menutupi kepala tatkala qadha hajat besar atau kecil. Hajat besar, buang air besar, atau kecil berarti buang air kecil. BAK, BAB lawan BAK. Bahasa kita aja dah. Bahira lawan makamih. Nah, itu lapah banget. Nah, dinta. Nah, nomor satu, usahakan waktu qadha hajat tutup kepala. Jangan kepala bebukaan. Nah, dinta. Jadi nang langkar itu masuk WC itu pakai anduk kah lah, dinta. Atau bisa jua pang di rumah tuh ada tupi begantung di higa. Nggih. Cuma kada usah pakai helm. Kada ada barajian jua pang urang itu. Ada lagi pacah dinta. Paham ai kalau terlalu anu pulang, membawa SIM sawat. Dinta. Jadi anu aja, anu topi kah dinta tah, nya anduk kah dinta tah. Bahkan bahari guru ada melajari kita, seandainya kada batopi, kada baanduk, cukup tangan kita. Ini telapak tangan kanan nih nah, andak di atas ubun-ubun sama ini nah. Dan andak tangan kiri kita di parut, di ari-ari kita. Sama itu, anu manikin, manikin. Manikin. Jadi tangan kanan andak sama ini. Inta. Ini umpama nih lah, umpama pian kadada pakai anduk, nggih, atau kada pakai apa lagi? Topi umpama. Cuma kalau betopi itu terlalu apa yo, terlalu formal. Terlalu formal banget, terlalu, apalagi behilim-hilim sahabat gitu ta. Nah, nang langkar tuh tapih kita aja nah. Kan tapih nih. Ketika kada hajat, tapih itu lingkupakan ke kepala. Cuma kada usah bejer kaya ninja tuh ada nah. Itu maling ulang macam. Itu aja nah, itu nah, itu nah. Inta. Bahari ada kawan memondok rajin ulun lihat inya munnya masuk WC, baju kaos dalam tuh dianuakannya ke mana? Ke kepala. Cuma rancak maamalakan tuh kurang bagus, nang kandur. Lihir baju kaos tuh nah kandur, kada bagus kada jua perasaan ulun. Inta. Cuma ada di antaranya nang kakawanan tuh sama itu gitu nah. Nah, dinta langkar. Jadi tapih kah gitu. Paling kurang, dengarakan ulun, paling kurang telapak tangan andak ke ubun-ubun. Tuh ingatakan tuh paling nyaman sudah. Itu ta. Paling nyaman sudah. Anduk kadada, topi kadada, tapih kadada, rasa mungkin jua lah. Eh, kawa ya, kada besalawar lah. Gitu ta. Atau salawar pacul, andak ke kepala. Jarat setumat. Kaya bulang aja, bulang di kana. Nah, itu. Yang penting betukup kepala lah. Guru, apa hikmahnya? Nah, hikmahnya. Jadi hikmah kepala itu ditutup, nggih, supaya saitan itu jangan duduk di atas kepala kita. Jadi saitan itu, inna syaitana yaq'udu 'alan nasiyah. Ada kalau di Quran, nasiyatin kadzibatin khati'ah falyad'u nadiyah. Jadi nasiyah itu ubun, ubun-ubun. Jadi saitan itu ketika kita kada hajat itu, agama tuh munnya menyuruh ada tuh lah, sekalipun nahnu la na'qil, nahnu la nafham maknan fihi. Yang penting sami'na wa ata'na. Yang penting ta'abudiyah, ta'abudan jadi kitab itu nah. Ta'abudan, inggih pun gitu nah. Inggih pun. Itu tuh inggih pun. Nang kaya mahadap kiblat jua. Asalnya mahadap kiblat ke Baitul Maqdis. Ya kah? Selama 17 bulan, riwayat 18 bulan, riwayat bermacam-macam. Lalu fawalli wajhaka syatral masjidil haram, lalu menghadap bait, menghadap ka Ka'bah. Mengapa gerang Tuhan jadi kaya dintu? Nggih, itu dalil menunjukkan kita hamba itu sami'na wa ata'na. Saraku aja Tuhan. Ya kalau walillahil masyriq wal maghrib, milik Allah timur, milik Allah Ta'ala barat, milik Allah Ta'ala utara, milik Allah Ta'ala selatan. Hadap ke mana kata sarah Tuhan ai. Cuma mengapa ada dua kiblat, namanya Masjid Kiblatain kan di Madinah, mudahan sampai ke sana, amin. Lawan jua ada hikmahnya. Tuhan maulah nang kaya itu tah. Apa hikmahnya? Dalil menunjukkan Tuhan itu kada batampat. Kalau umpama, mangapa ja kita mahadap Ka'bah? Tuhan di Ka'bah kah? Kada. Ya kalau buktinya semalam sebelum nasah, asalnya kita jar zaman Nabi tuh mahadap Baitul Maqdis. Kalau urang Madinah ke Baitul Maqdis itu arah utara. Kalau Makkah dari Madinah itu arah selatan. Itu bebelakangan banar tuh. Belakang banar, mengapa jadi sama itu? Nah, itu dalil Tuhan itu kada berjihat. Innallaha la yakunu fi jihatin. Tuhan itu tidak bertempat. Dalilnya, Tuhan maulahakan suah ka situ, suah ka situ. Mengapa ka situ? Sarahku aja Tuhan. Hidup ni sami'na wa ata'na. Cuma ada di antara ulama, mengapa jadi menutup kepala tadi? Kita kada tahu pang. Suah lah melihat setan? Suah lah melihat hantu? Kada suah. Jar urang tuha bahari, handak melihat hantu, jar, karik kaning, bawa begundul, cabut bulu mata, bawa becaramin, melihat tuh hantu, jar. Iih, saurang. Itu tuh, hantu kisah urang tuha aja gitu tuh. Artinya kan kita kada tahu jua, yang penting agama munnya menyuruh menutup kepala, sama ini aja dah. Tahu di hikmah kah, kada tahu di hikmah kah, yang penting sami'na wa ata'na, inggih pun aja dah, inggih pun. Gitu. Paling kurang gunaakan telapak tangan andak di dinta. Ulun rancak sama itu jua. Yang terus sama itu jua. Dinta. Munnya handak atau topi purun bagus aja pang jua. Dinta. Ulah paku tu nah di muhara. Dinta. Kaina munnya anu ambil topi puruk gitu. Dinta. Urangnya kada sing salawaran. Cuma topi, topi koboi. Agak lucu pang sedikit. Sama itu, telapak tangan ini cukup insya Allah. Jadi nih, karena telapak tangan kita ini, percaya kada percaya, ini 1/4 kepala. Karena kepala kita ini bagi empat, nah lah, satu, dua dah, nah tiga, sini empat. Nah, jadi menukupi 1/4 ini sudah tertukup kepala. Oleh karena itu mazhab Abu Hanifah apa, menyapu kepala itu bukan seluruh kepala, cukup 1/4 kepala sebesar telapak tangan. Beda dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i cukup dengan sedikit kepala aja, kepala. Nah, dinta. Cuma nang kita sahid, artinya menukupi dengan telapak tangan sama hukumnya menutupi sebigi kepala. Paham, Bu Untung? Dinta, seandainya kada batupi kada apa-apa, seandainya kada betapih kada apa-apa, seandainya kada pakai anduk kepala kada apa-apa. Yang penting gunaakan telapak tangan. Nah, apa gerang hikmahnya tadi? Ada di antara ulama supaya saitan jangan duduk di atas kepala. Mun kada salah di kitab Bajuri juz kedua masalah akikah, mun kada salah lah, mun kada salah, kakanakan itu munnya nakal, munnya macal, inggih, itu anu, bacaakan, pukul ubun-ubunnya, inggih, bacaakan apakah? Dinta. Cuma jangan kencang. Dinta. Cuma nang kita sahid mengapa tang kepala itu nah. Nah, dinta. Kepala, nasiyatin kadzibatin khati'ah tadi. Nah, dinta ubun-ubun kepala itu di kitab. Satu dulu, anu masuk WC usahakan tutup kepala, dinta. Lawan kira-kira ulun pang jua lah. Jadi kira-kira ulun sama ini, ini kisah urang bahari nih. Apalagi urang bahari itu kan qada hajatnya kada kita wayah ini. Model kaya baraz. Baraz itu artinya keluar ke mana yo? Keluar pada rumah bahari. Dinta. Ulun termasuk urang yang menamui qada hajat tu keluar pada rumah. Ulun, ulun nih, ulun. Alhamdulillah. Jadi menamui bahari. Cuma kada pang bahari banar. Kalau kakanakan nang ini kira-kira kada. Dinta. Kami biasanya kalau di hulu sungai, di hulu sungai lah, nang ulun ingat nih. Dinta. Munnya musim karing, musim behuma kah? Musim karing ngarannya kan tada hujan nih. Dinta, munnya musim karing, bahira itu ka mana tuh? Bawa linggis, membawa parang cingkuk, membawa parang panjang bahari, lawan banyu. Tahu tuh nang tuha ni marasani jua kaya itu ta. Minta dintu bahari ta. Kamana bukah? Munnya ada pohon rumbia nang paya sagu tuh di higa pohon rumbia. Gitu ta. Jadi ditabuk, ya nang bisa tetabuk arwah tadahulu. Paksa pulang menutupi. Nya kada baandak anu tihang dua. Itu kuburan ngarannya. Nah, dinta. Itu dintu atau munnya banih, anu, banih di sala-sala tanah bangkang gitu nah. Munnya tuntung ini dirumbih itu, dirumbih di anu. Nah, dintu bah kada gegampangan. Bahari dintu bahira ekstrem banget. Ulun manamui itu, manamui banget ulun tuh, manamui ta, manamui ta. Itu tuh musim anu ta, musim karing ta. Nah, munnya musim banyu dalam nah kada bahuma urang di hulu sungai ta. Ngaran ja hulu sungai, padang banyu kalo ta. Sungai banyu. Jadi ka mana tuh? Ka anu, ka tagah, ka kumpai, ka ilung. Nah, dintu. Jadi batanjak tu jukung. Dintu batujung jukung. Jadi ka darat jauh mah, lapah pina bahira bahari. Jakanya pembukaan 10 tabahira di rahatan bajukung tuh. Kada tuh bujuran, pandir ulun tuh. Nah, dintu. Nah, kena tanjak ka tagah. Nah, di sala-sala tagah tuh pang di ujung jukung bahira. Nang muka ni suah nih, nih, nih. Ini datang di bahari jua. Jadi ulun marasani jua itu ta. Dintu nah baunggut di ujung jukung. Sakalinya kada lawas datang urang mamasang lukah. Dintu. Lain ulun lah, lain. Cuma ulun maulah kisah aja. Dintu ta. Munnya ikam pian menyangka ulun, tasarah ai. Kada ulun. Jadi apa ada, ampun, ampun, jar, kada melihat jar. Nah, dintu rupanya kanaan di situ. Nyata ai kanaan, umpannya harat. Alahan pada gabuk gitu ta. Nah, dintu, ha, dintu tuh bahari, wayah ini kita bersyukur banar. Syukur banar pang wayah ini langgar, masigit, WC, ada nang sampai kamar-kamar mandinya langkar-langkar. Han dimapa wayah ini, syukur banget pang ih. Dintu ta syukur banar, syukur banar. Dintu syukur banar pang. Nah, urang di batang sungai, di batang sungai ta. Inta bahanu jambannya gin kada ngangaruan jua nah. Nang saparuan awak kelihatan jabul ruku itu nah. Iya kalo. Munnya baisi sudah batang anu di WC sungai itu baisi, ya nang bahira di ujung batang sungai. Gitu ta. Ada nang siang. Kada tahan lagi nih, Bapak, ngarannya kan qada hajat. Cumanya pintar aja pang bakalumbun lawan, nah, itu ngarannya bakalumbun tadi teh. Ulun manyangka bakalumbun nutup kapala tuh supaya mahilangakan supan. Ya kalo, karena munnya kada batukup kapala, ai si Utuh bahira. Han dintu tuh. Ini kira-kira ulun jua pang lah. Tadi kan kisah jin, kisah jin menduduki kapala kita. Lalu kita pakai tutup kapala. Bulih jadi. Nang nyata barangkali kisah urang bahari, karena kada hajatnya di luar, supaya ditukupi kapala, jadi urang kada tahu siapa nang bahira, kada supan kita. Karena kada pinandu. Kada pinandu, kada kanal itu nah. Kada kanal siapa nang bahira tu, kapala batukupan. Nah, dintu. Iya nang di ujung batang sungai. Jadi tapih dikalumbuni, burit kalihatan. Ya kan supan tu di muha kada di burit. Ya nang kalutuk lalu tu. Kalutuk ka kapal ka lalu. Baumbak kalo, ya nang burit kacacapan nah jar. Munnya suah marasani berarti silahkan tertawa. Dintu di batang sungai itu macam-macam tu lah. Nah, sudah. Napa pulang? Dan menghadirkan lah. Hilang ampun ulun nah. Mana tadi teh? Ah, iya, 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 nggih. Dan menghadirkan air atau batu akan istinja. Nah, ibu jua digarisi. Nggih. Dan menghadirkan air atau batu istinja. Nah, artinya sama ini, sebelum qada hajat, usahakan banyu sudah siap. Itu ta, itu penting ta. Pian sekalipun masuk langgar, masuk masigit, tatap perhatiakan banyu dulu. Di anu dulu, di apa? Jangan langsung husnuzan. Sangka baik. Dintu. Ni batakai langsung. Bahira. Baeh. Parapak, parapak bebunyi. Kada gegempangan, sakali dibuka, harau kada bebanyu. Hei. Jurang Haji Limut, Haji Limut nih. Ada kisah Haji Limut tuh. Itu tuh ada orangnya, ada, mati sako sudah. Ada kisah bahari Haji Limut tuh ada. Napa bahira kada bebasuh? Dimapa kada limut burit. Nah, di teta. Bah, dasar bujur tuh kaya apa ngitu ta? Jadi batu kah, banyu kah, siapakan dahulu, jangan bakuriak. Gitu ta. Oh, banyu, jangan beri supan. Gitu ta. Lawas di WC. Itu. Apa motor mahadangi sudah rombongan ziarah. Jadi jar kawan, ayo pang cari pang kawan kita tadi. Kalau kunang pingsan rabah apakah di WC ini? Itu ta. Dikatuk ai satangah jam di WC aja. Kada kawa kaluar. Banyu habis. Burit limut. Wal, hidup aja lah. Hidup ai aku jar. Apa ikam lawasnya di WC? Kada bebanyu jar. Nah, dinto kawalah nukarakan jar. Yang nang manukarakan banyu Aqua ganal lima buting. Nah, dinto pabah kada gegampangan, banyu minum takaburit. Kada gegampangan itu. Nah, kahandak ulun kaya kaum-kaum tu lah, kaum nih, nah, kaum ni panting banget jua kaum. Apalagi langgar masigit itu di pinggir jalan raya. Kada ni bujur pandir ulun. Masjid langgar tu nah di jalan raya, anu panting banget, usahaakan banar, jagaakan banget kebersihan WC, dan mun kawa di apa, banyunya tu dijaga. Paham ai kalo? Tu panting ta. Kada nang pelataran masigit, masigit aja disapui. Panting banar ta. Nah, lawan ulun pasan nang hadir jua, cuma pian ganal pang pahalanya nih. Inta, pian munnya singgah lah, munnya singgah lah, munnya singgah lalu masuk WC, ternyata di WC tu ada itainya. Ada itainya, ada tahinya, ada barangnya, ada penunggunya. Tasarah aja bahasanya. Nggih. Lalu pian kada tahan lagi, ayu ja masuk ke WC sebelah, imbah tuntung tolong berasihakan WC di sebelah. Kada usah gin cari kaum. Jurang kami kada bakaum. Nah, dinta. Mangapa? Insya Allah ganal pahalanya. Guru, tahi urang, guru. Itu sama membuang duri di jalan. Insya Allah, insya Allah punya rancak kaya itu jadi wali. Kada tu bujur pandir ulun. Kita kebanyakannya kada memberesihi. Kita ninggalakan, kita cari langgar lain, masjid lain. Munnya ada nang penunggunya di situ. Itu ta. Guru, kami kada tahan muntah, guru. Dia tetahanakan. Karena jadi wali kalo, ingatakan jadi wali, jadi wali. Diberesihi itu nah. Diberesihi, diberesihi. Diberesihi, diberesihi. Beresih inya. Jadi kaina urang nang singgah tadudi, urang masuk kaina. Padahal mantuk tahi tadi. Siapa nang tukang buang? Kita nang singgah tu pang. Ganal pahalanya. Jadi sekali lagi, entah itu WC langgar, WC masjid, atau WC pesantren, atau WC sekolahan, seandainya kita masuk, ada barangnya, tolong berasihiakan. Insya Allah jadi urang salih, urang beruntung insya Allah. Nah, sama itu. Cuma barat pang tu lah. Barat tu, barat banget tu. Kita ninggalakan aja enta. Dan mendahuluakan kaki kiri kah? Tatkala masuk ke jamban. Dan mendahuluakan kaki kanan tatkala keluar daripadanya jamban. Nah, jadi masuk WC batis kiri, keluar WC batis kanan. Inta. Mengapa gerang? Karena WC itu kan rumah saitan, Baitul Khala. Ujar Imam At-Tirmizi, kita belajar Sunan At-Tirmizi, ujar Imam Tirmizi, al-khala ismun min asma'i syayatin. Khala itu adalah nama daripada nama saitan. Berarti WC itu rumah syaitan. Jadi masuk ke rumah syaitan itu batisnya batis kiri, lain masuk ke rumah Tuhan, langgar, masigit. Jangan rumah Tuhan, rumah kita aja nah, batis napa? Kanan, apalagi masjid. Pintu apalagi masjid. Nah, kalau WC itu batisnya batis kiri, kaluarnya batis kanan, sama itu. Dinta. Jadi tanasub jadinya. Karena WC itu tempat najis kalau. Jadi munnya tempat najis gunaakan kaki kiri. Kaluarnya kan kaluar dari najis gunaakan kakinya kaki kanan. Itu adabnya. Insya Allah berpahala, ganal pahalanya. Dengan niatan ngikuti sunnah Nabi kita Muhammad. Jadi luar biasa. Jadi kanan. Bahkan ada riwayat, siapa orang masuk batis kanan ke dalam WC itu bisa yamna'ur rizqa, menagah pintu rezeki. Gitu. Ulun kada tahu apakah rezeki zahir atau itu rezeki batin. Kalimatnya rezeki. Nah, dinta. Jadi itu anu efeknya tah, akibatnya. Jadi jangan dipenghawai jua sunat lah. Itu jangan dipenghawai sunat. Ada lagi di kitab tuh masuk batis kiri, masuk apa yo? Masuk pasar. Dinta. Coba kita bingung jua, memang pasar tuh mulai mana? Nang di pinggir jalan pasarnya nih. Ya kalau nang kaimul, datumul, cucumul ada anunya. Ya kalau ada gerbangnya. Kalau pasar Sajumput, pasar Tungging, pasar Beginjut, napa tuh ngarannya lagi? Banyak orang nyambat tuh tasmiahnya ta. Pasar Sejumput, pasar Tungging, pasar Sajumput. Nah, dinta. Memulai betis kiri itu nang mana? Kada pintu gerbangnya kadada. Dinta. Mulai orang bejujualan. Siapa nang pamulaan bejual? Nah, betis kiri. Sama itu. Nah, dinta. Itu di kitab tuh sama itu. Jadi batis kiri. Nah, sambungannya lagi. Jikalau qadha hajat di padang sekalipun. Nah, berarti munnya di padang itu berarti di tangah lapang itu nangapa kita katakaian berarti kiri diduluakan. Sama itu barangkali. Dan apa lagi ta? Bertanggung. Bertungging kalau ding. Bertungging kah bertanggung kah? Bujur-bujur membacanya. Ha? Bertungging sakolah. Bertanggung ding apa nang ditanggung? Bertungging sakolah. Betungging kan bahira tuh kan betungging. Bujur jua. Nah, dinta. Bertungging. Iyalah. Hadang dulu, kita sepakat lah bertungging bertanggung. Ha? Betungging. Nah, betungging. Betanggung kada pas. Bertungging serta mendudukkan kaki kiri. Bidan-bidan, bebuhan bidan, kayanya kada seikung bidan, kayanya sama seberataan bidan. Ketika orang beranak bebinian itu kayaknya disuruh behiring ke kiri supaya cepat kekanakan tuh pembukaan, supaya cepat keluar, supaya cepat apa ngarannya tuh, kontraksi, ya bujur, handak jua bahasa laut, supaya capat pembukaan. Oh, rupanya behiring ke kiri itu anu capat anunya. Nah, dintu, oh, dintulah hikmahnya tah. Mengapa jadi miring ke kiri? Dan menjauhi dari segala manusia. Sekira-kira tiada keciuman baunya. Iyalah. Nah, bujur. Ingatakan, kriteria WC, wah, WC aja ada kriteria, kada mencari bini aja, Bang. Ada tiga. Kriteria WC itu ada tiga yang bagus. Satu, la yusyam. La yusyammu, jangan dicium baunya. Jangan dicium baunya. Satu. Jadi mun kawa usahakan di kamar WC itu ada pengharum ruangan tuh apa namanya? Kustila. Kustila tuh yang buah itu. Apa ngarannya? Ha? Stella. Nah, itu tuh bujur. Jangan ini dibawa bulik lah. Stella. Stella, Stella. Nah, langkar tuh untungnya. Kita belajar Ihya, waktu belajar Ihya, Imam Ghazali itu kisah urang bahari jar kumpai pulaniun. Ya kan bahari kan keluar rumah tadi, nang kaya kisah ulun tadi. Wayah ini kan kita sudah bawisi, alhamdulillah. Ada tempat spesial WC. Kalau bahari dasar keluar, ke mana jar mendatangi kumpai pulaniun. Nang kumpai pulaniun itu nang harum. Kalau kita bahari munnya harum, napa nah? Pandan. Pandan lah. Pandan harum. Apalagi nang harum? Kemangi. Itu. Kawan behimat makan kemangi. Soalnya kawan behira di situ. Pinta kira kada, oh ini kada. Apalagi nang harum yo. Kumpai harum. Ngalihnya mencari lah. Selain pandan, pandan harum lo. Pandan harum. Itu bahari, kalau kita wahini kada lagi pang mencari itu. Cukup haja lawan pengharum. Nah, satu, la yusyam, jangan kaciuman. Berarti rapat tuh lah. Usahakan WC itu rapat. Nggih, satu. Yang kedua, WC itu usahakan la yura. Jangan dilihat awak kita. Berarti dasar bedinding tuh lah. Jadi la yura, jangan dilihat bukuan awak kita. Wah, itu langkar tuh. Dintu. Dua. Yang ketiga, nggih, la yusma, tidak didengar apa tuh? Bunyinya. Bunyinya, paham ja pian bunyinya. Itu tanah, dintu baik bunyi kita bahira, dintu atau kita bakantut atau bakamih. Dintu kena bapandiran sebelah. Dintu hangit, hangit jar. Napa bunyi mandisir kaya manyanga iwak nitu nah. Ush, jar itu nah. Hangit, hangit, hantu kan kedengaran kalau tuh. Dintu atau nang kantut maribau banget. Nyaring. Jujur, jujur. Kita kan terkadang WC itu andaknya biasanya di dapur, di padu. Sedangkan ruangan makan di mana pulang? Di padu pulang. Munnya kita rahatan makan, kawan bebunyi nang behira nang jar uma. Uma ai kawan tuh kan bisa nang kada udah langsung makan. Dintu han bujur jua lah. Dintu. Anu sama ini mangurangi nang bunyi itu kada ngalih kada. Anu keran itu buka full. Dintu, cuma jangan buang banyu urang. Itu tak. Jadi tapi imbai inya. Nah, sama itu langkar. Jadi la yusyam, la yura, wala yusma. Jangan dicium, jangan dilihat, lawan jangan didangar. Munnya ada WC sama itu langkar banar. Wah, langkar banget WC yang bagus itu tak. Tuh WC urang sugih tuh kaya itu tuh lah, kawa dirabahi kajar. Itu tak. Munnya naik ka rumah urang sugih nomor satu handak menjingok WC-nya. Dintu kaya apa WC urang sugih? Itu tak. Lain WC kita, imbah bajajak taburusuk. Yang nang gugur ka tahi itu ya tak. Itu tak. Ada bahari pantun urang bahari napa yo? Anu, jangan kelimpatan begaya tuh apa? Kena gugur ka tahi jar. Ada apa tuh? Ayo nang tuha, nang mana nang tuha-tuha nih? Nang datang dari lagi halus nih. Gitu, tak. Anu jangan kelimpatan begaya. Ada tuh pantunnya tuh lah. Itu tak. Kena gugur ka tahi ya, berarti bahari bisa gugur ka tahi tuh. Itu napa jambannya anu banget. Nah, itu tuh lah. Nah, kemudian pulang sambungannya, apalagi? Dan sunat membaca bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Nah, ini langkar banget tuh lah. Ditulis, jangan ini digunting lah. Nggih. Ditulis aminating, nah andak di depan WC. Paham ya lah? Jangan di dalam WC-nya. Inta, supaya kita cuma hafal lah, insya Allah hafal ini nih. Ini termasuk doa-doa nang kita lagi kakanakan hafal. Cuma doa-doa yang paling capat hafal doa makan. Itu kayaknya nomor satu ngitu tuh, nang Allahumma barik lana. Itu kayaknya ngintu pemulaan bedulu hafal. Nang lain belum lagi hafal. Nah, itu tuh. Jadi bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Mangapa jadi bebismillah? Nah, garisi bismillah. Bismillah itu fungsinya lisatri atau lisitri uyunil jinni. Ya kah? Itu supaya mendinding daripada mata-mata jin. Jin. Sebenarnya bismillah tuh cukup. Handak lebih pada itu boleh sebenarnya, kayak bismillah, bismillahilladzi la ilaha illa hu. Itu kalau jan urang memacul baju mandi batilanjang, pinta anu bismillahilladzi la ilaha illa hu. Sebenarnya bismillah tunggal pun insya Allah cukup. Bismillah. Jadi ketika kita masuk apa itu, masuk jamban, lalu kita angkat tapih kita, kita selungkuyakan ke kepala, lalu kita kelihatan aurat, ya kah, burit kelihatan, itu jin kada melihat lawan itu. Nya silau, silau, silau. Karena bismillah itu mengandung nur, bismillah itu mengandung cahaya. Mudahan paham. Jangan tinggalkan bismillah. Jadi bismillah itu lisatri atau lisitri uyunil jinni. Nah, satu. Kemudian Allahumma inni a'udzubika, garisi a'udzubika. Garisi a'udzubika. Mengapa jadi ba'aujubillah, guru? Masuk WC ba'aujubillah. Itu pulang lidaf'i syarril jinni, untuk menolak kejahatan jin pulang. Jadi ibaratnya parang maya, tanong, sihir, itu insya Allah kada kana. Lidaf'i syarril jinni, untuk menolak daripada kejahatan jin. Inta. Kejahatan jin. Jadi mengapa babismillah? Supaya jin kada melihat lawan batang tubuh kita nang membuka aurat tadi. Mengapa jadi ba'aujubillah? Supaya sihir, tanong, parang maya, napa aja bentuk nang kejahatan jin itu kada kawa mengenai kita di dalam WC. Sama ini aja, jangan tinggalkan doa ini ketika masuk WC. Mudahan maamalakan. Sapili kayaknya, sapili. Cuma bahanu kita kelumpanan. Kelumpanan. Minal khubusi wal khabaisi. Itu ada dua arti. Arti pertama dulu, minal khubusi, daripada saitan laki-laki, wal khabais, dan saitan perempuan. Ada arti sama itu, sebuting sudah. Arti yang kedua, khubus itu bisa diartii adalah orang-orang jahat. Kalau khabais itu artinya gawian-gawian jahatnya. Kalau bahasa lain sama ini, khubus tukang sihir, khabais sihirnya. Nah, sihirnya. Sihirnya tuh khabais ngarannya. Nah, dinta bisa diartii sama itu. Dan sunat membaca pulang. Dan sunat membaca gufranaka. Andaki tiga kali. Gufranaka, gufranaka, gufranaka. Artinya atlubu gufranaka. Ya Allah, ulun menuntut, meminta, mencari akan keampunan pian. Nah, mengapa yu masuk WC gufranaka yu? Masuk WC jadi gufranaka, kita minta ampun. Inggih, satu, kita taksir daripada mengingat Allah. Karena WC itu bukan tempat mengingat di muntung. Kalau di WC betahlil, la ilaha illallah, jangan. Ya, paham ya lo, muntung? Di WC itu ranai, bediam, telah, inta. Cuma ulun ini bisa jua terdapat pian masuk ke rumah orang, ngaran bebacaan-bebacaan naik ke rumah panitia lo. Dinta, sakalinya di WC panitia itu ada asbak ruku. Dinta. Ada sako di sini. Asbak ruku. Itu makruh tuh lah, makruh tak? Makruh tak? Makruh tak? Dinta. Rupanya sambil behira, sambil nyaman sako lah. Nang di atas masuk, di bawah keluar. Lucu jua lah, ada asbak ruku tak? Nah, di situ. Nah, jadi satu taksir kita kada kawa ingat Allah, zikir lawan lidah di dalam WC. Nomor dua, mengapa kita gufranaka yo? Yang kedua, kita taksir daripada bersyukur lawan nikmat makan, nikmat minum. Ada kalau alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Imbah itu pulang, lalu kita dikaluarakan pulang kotoran hampas makanan nang kada baik di makanan, liwat bakamih, liwat bahira, itu mengeluarkan penyakit. Nah, dintu kita taksir daripada syukur. Ya Allah, ampuni dosa ulun, ya Allah. Ulun kurang syukur lawan pian. Nah, itulah mengapa jadi gufranaka. Nah, kemudian sambungannya, alhamdulillahilladzi adzhaba anil, anil kah? Anil adza wa afani. Segala puji bagi Allah yang menghilangkan dari aku adza, penyakit lah, wa afani, dan mengafiatkan aku. Nah, dalil menunjukakan bahira bakamih itu nikmat. Makan minum nikmat, bahira bakamih nikmat. Apa nikmatnya? Sihatul badan. Sihatul badan, dinta. Ulun ada terbaca buku kesehatan, ternyata orang yang sering kentut itu bagus. Cuma jangan kentut di hadapan orang. Itu tak, kena merabau bebunyi. Itu tak, itu anu apa yo, anu bakteri. Itu tak. Bakamih itu membuang kotoran, membuang penyakit. Inta bahira sama, nah, sama itu membuang penyakit. Cubaan kada bahira, cubaan kada bakamih. Oh, itu tuh bahaya tak? Itu sampah di dalam parut nang kaya sampah di rumah kada dibuang, bahaya tak? Dinta. Napa lagi? Tatkala keluar daripadanya dan qada hajat, ya kah? Yang makruh itu seperti qada hajat besar atau kecil pada air. Oh, berarti habis sudah lah. Masalah makruh kah pulang? Masalah makruh. Berarti inggan situ lah. Gitu, tak. Inggan situ aja. Tatkala keluar daripadanya dan qada hajat yang makruh, inggan situ. Sallallahu ala Muhammad. Mudahan sihat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mati husnul khatimah. Al-Fatihah.